Pasisilib pu kekatamu. Susyan taya pu ngening kapiestan nang San Juan Bosco, metung a pari. Pakiabe tala pu king Santa Misa ring makatuking kayadwanan para king kapasalamatan da ring makatuki, Tisan and CJ Kailao and family, Lito and Lori Sapanta, Marlon Joyce and Naira Takdol, para king kapasalamatan king aldo ning kebaitan da ring makatuki, Risi Lilia Rivera, 18th birthday, Sydney M. Manyalak, Raul Regala, Cathy Almario, Marlene Magdangal, para king personal a kayadwanan da ring makatuki, Chona Malgapu, Jose Rafael Aquino, Devi S. Rason, Jonas Manarang, Edgardo and Beth Palo, Abigail Rain and Augusto Mamangun, Mark Homer Muñoz, Herminio Lynette Ducum and family, Helen David, Tita Bermudez, Eleanor Ventura, Jeremy Robes, Arman and Mariette Nang, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Patrick and Sara Gocuenco, para king malagwang kapaldanan da ring makatuki, Magdalena Garces, Antonio Garces, Eduanita Batulanon, Virgilio Batulanon, Nelson Aison, Maria Relin Aison, Erlinda Torres, Martha Verboven, Erwin Jadraque, Elena Togo, Mylene Magtoto Anunciacion, Irene Vitug Mejia, Mary Janet Castro, Sister Melissa Arquiano, Reonico Salvador, Leofer Rason, Virgilio de los Santos, Victoria Aguas, Ramil Sunga, Mario Benson, Maria Regina Dizon, Rosalita B. Torres, Edel Umlas, Gloria Panlilio, Ernesto Dizon, Pat Ahos, at ding anggang kamag-anak at kakaluguran a masakit, para king alang anggang kapaynawan ding kaladua da ring makatuki, Marcelino Garces, 13th death anniversary, Federico Aison, Restituto Torres, Jacqueline Nethercott Serbrano, Nestor Guzman, Mario Lacsina, Jesus Balidio, Democrito Aison, Martin Angeles, Maria Agnes Aison, Magdaleno Aison, Vicente Nagit, Maria Monica Bata, Remedios Saldana Kalilung, Rita Kalilung Hurtado, Rico S. Kalilung, Mara Kalilung, Genemino and Asuncion Umlas, Faustino Santa Maria Jr., Luciana S. Solalia, Elena Parico, Vicente and Ellen Tamtangco, Alex Resurrection, Alejandro and Milagros Resurrection, Magno and Francisca Hipolito, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Ing kekatamu pung midaun king sakripisyu ning banal a misa, i Father Resty Lumanlan. Talakad tamu pu at makiabe ikanta ing dalit a pamuklat. Taimtim at misasang metung tayang idaun ing Eukaristia, kapamilatan ning piyesta nang San Juan Bosco Pari at pundador da reng Salesiano. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Sisian tala ring kekatang kasalanan, ba tamung matampang magdaun king Eukaristia at kapiyesta nang Juan Bosco. Ikang memili king pakamalan mung Juan Bosco, ban maging ibpa at talaturu ding e mabilang a kayanakan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang tikyan na bakas San Juan, king pamanyuyu na karing ketawan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang kinasi kang Juan Bosco para maging deboto ning Indung Mariang talasaup ding Kristiano, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, parati ta sanang manatili king tapat a pamakiagum keya, angga king idala na katamu king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ibpa ming mayupaya, inaus me i Juan Bosco ban maging metung a talaturu at ibpa karing kayanakan. Katmuan mu keng king lugud a kawangis ning kaya. Aibie mi sanang lubus ing kekaming sarili king kasuyuan keka at king kaligtasan ning tau. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a mabie at magari mangga man king alang angga, katabi ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Liturhiya ning Amanu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kapatad, ganakan yu ing kekayung milabas. Karing aldo reta, kaybat yung miaslaganan king sala ning Dios, dakal kayu kasakitan a delanan. Makanyan man, menatili kayung tapat. Maralas, mepalmura kayu, at mengatalampalasanan king publiku. At karing aliwa namang aldo, mekirame kayu karing kayabe yung dinalan king anti kanyan. Demayan yu la king kasakitan da ring mengasukul, at inyang ing sablang pibandian yu mesamsam, tinggap yung matula. Pablasang balu yu king atin pang pibandian a lalung mayap at alang kayangganan. Inya, e yu painan ing lub yu. Uling ing tetagan a lub magdalang maragul a ablas. Kailangan ing mibata kayu, ban atuparan yu ing kaburian ning Dios, at kamtan ing keyang pangaku. Uling kasulatan sasabian na, king saguli mung penandit, miras ne itang mipangakung datang, e na malambat datang ne. Ing taung pinili ku, mie ya agpang king kasalpantayanan na. Dapot, nung painggulut ya, e ku tumula keya. Dapot, e tamu kabilang karing painggulut at mangapahamak. Bagkus, kabilang tamu karing sasalpantaya king Dios a mangaligtas. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing kaligtasan ding makatuliran king Ginu manibatan. Ing kaligtasan ding makatuliran king Ginu manibatan. Magtiwala ka king Ginu at dapat kang mayap, ban payapa kang manuknangan king labuad. King Ginu, panintunan ing tula a buri mu, at keyang pagkalub, kapagnasan ning kekang pusu. Ing kaligtasan ding makatuliran king Ginu manibatan. Ipagkatiwala mu ing bie mu king Ginu, manalig ka keya at saupan na ka. Pakit nang maslag ning kayapan mu, at ing keyang katuliran, anti ing aldo ning kaugtuan. Ing kaligtasan ding makatuliran king Ginu manibatan. Ing Ginu ya ing mimingat king paglakad ning tau, at king keyang gagawan, tutula ya ing Ginu. Nung mitakid ya, makanyan man e ya miragsa. Ing kaligtasan ding makatuliran king Ginu manibatan. Ing kaligtasan ding taung matulid king Ginu manibatan. Ya ing karelang santungan king oras ning kaligaligan. Saupan na la ning Ginu at iligtas. Ikapus na la karing gamat ding taung marawak, uling ing Ginu yang pagsantungan da. Ing kaligtasan ding makatuliran king Ginu manibatan. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. Itamu ngan pu, pasalamat ku king Dios a Ibpa tamu kapamilatan ning Ginu tang Jesucristo, at ing kabilugan ning keyang mensahe manatili ya sa kekayu. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, ngana pang Jesus, ing kayarian ning Dios apakiwangis me king metung a sasalbag bini king keyang asikan. Kaybat nang daraptan ing sadya nang gagawan aldo-aldo, sibul at lumabung ing bini, e na kamalayan ning nung makananu. Ing gabun yang balang pasibut at babie bunga king tanaman. Aldo-aldo, sisibul ya, lumabung ing bini, at ala yang kamalayan. Ing gabun yang balang pasibut at babie bunga king tanaman. Muna, lunto ya ing bulung, kaybat ing buku, at kaybat ing pamaglaman ning bunga. Potang ing bunga matua na, palutan nang agad ning menanaman, uling miras na ing pamamupul. Kaisana ya malyaring pakiwangis ing kayarian ning Dios. Talinhaga ing gamitan tamu, banang yang ailarawan. Kawangis ning metung a butul mustasa, king pekamalating dili karing sablang bini a kingwa na ning metung a tau at tenam nang king gabun. Dapot kabud, Mitanam ya iti at tinubu, maging pekamaragul yang dili karing sablang gule. Mikakasanga ya, mangaragul, uli nita, makapanyale yang ayup karing sanga na. Menaral ya i Jesus karing tau king kapamilatan ding dakal a talimahagang kawangis dareti. Agpang king abut ning kayang aintindian. E ya menaral karela, a e mu sa ginamit talimhaga. Dapot neng ala yang kayabe nune mu rin ing kayang alagad, pepalino na karela ing kabaldugan ning talimhaga. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kapatad, i Juan Bosco, metung ya pung Italianong dinau na pu ing kayang pangatau, kabiasnan para pu karing kayanakan nang panaun a ita. Nya pu telakad ne ing Kongregasyon Salesiano, ba na pung lumingap kareng pung kayanakan, ampo king talaturu, ding taung kanita kulang kasalpantayanan. Pagmasusyan tayu pu ing kayang kapiestan ngeni, uli pu itang kayang kabanalan. At dinau na ing bie na para apalapit no pu ring kayanakan king Apung Ginu. Itamu ngan pu atin dang misyun bilang Katolikong Kristiano. Kutang ta king kekatang sarili, makananu keng agampanan ing misyun a iti bilang Katolikong Kristiano? Malati ya mu, ditak ya mu ing pamanyimba tamu. Bagamat ini pu marangal ya at kailangan. Dapot ing mas maulaga, ita pung darala tala keng pamibie-bie tamu deng mensahe na ning ebanghelyo at ning misa. Sana pu ing kabanalan nang Juan Bosco, akintal na kekatamu itang kailangan tang gampanan ing kekatamung sari-sariling misyun kabang atiu tamu pu keti king yatu. Sana pu maging alimbawa ya i Juan Bosco kekatamu ngan. Amen. Talakad tamu pu. Kaluguran kung kapatad, manalangin tamu king Ibpa ning pakalulu at Dios ning sablang pamamatula a mibuklat para kekatamu king pusu nang Jesus, metung alang anggang kalam ning lugud. At tamung makibat, pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para king Santo Papa at ding Obispo, masigasig la sanang magobra para king kayarian ning Dios keti king yatu, kambe ning masolung lugud at matinding malasakit, ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing sablang pari at relihiyoso, itagulaling da sana ing kabilugan dang bie king sagradung pusu nang Jesus, sentru ning divinung lugud at mikatawan tau, ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing sablang pamilya, ing balang galame, atalastas da sana ing lugud nang Jesus king balang metung karela, at mibibie la tune lugud at pamikaintindi, ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para kekatang ngan a makatipun keti, king lugud nang Jesus, manakit ta sanang sikanan a lub, maglaring karing sarili tang kasalanan, at manakit lugud, bang makagawang dapat kapamayaran para karing palpikasala, ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. Ibpa ming atsu banua, sinugud mi ing pusu nang Jesus a kekang anak. Dapot pigdala na keng kapatawaran at grasya, saupan mu keng patutu king lugud mi keya at maglaring karing kekang kasalanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristia. Mipuri ka, Ginung Dios king kekong sikluban, uling king keyang kayapan, tinapay na ing tinape a yaman keka. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, upang ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ayin a yayampang ning kekang balayan bilang kapigaganakan karing kekang santo. Ing pamakirake mi kaniting misteryu, saupan na ke sanang mibie-bie king alimbawa ning lugud babie na kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inya ing ligaya ning santo, ligaya mu naman. Potang parangalan mi ing karelang meritu, parangalan mi ing sarili ming kalam. King bie na reti king yatu dininan mu keng at atularan mi. King pamakisamak da karing banua ipagkalub mu kekami ing karelang pamakikaluguran. Karing panalangin da para king kekang Santa Iglesia, pagkaluban mu keng sikanan at kabilan. Iting maulang kapulungan da, ding talapalalu nang agyagan da, karing sumulung ing tagumpe, ban makirake karela king korona ning alang kapupusan a ligaya, kapamilatan nang Jesus Cristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Kunan taya ing katlung panalangin ning kapurian at kapasalamatan. Banal ming Ibpa, karapat-dapat kang purian ning meto yatu, uli ning kapamilatan ning kekang Anak, Jesucristo, Ginu mi, at ing kayupayan ning Banal a Espiritu, dininan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala lang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslagan, kayaslag ning aldo angga king kayalbugan ning dalise, daraun ming miyanamang ing balang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamuan mu mi ing pabanalan mu sa reting Espiritu, ban karet at ngain darala mi midaun la keka bilang ban maging katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At minutus kekami ban pagmasusyan ya iting Eukaristia. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye, uling ing kanakung katawan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, tinggap, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, pinuri ne at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti, iti ing kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya at datang ya pa. Ibpa, gaganakan mi ing kamalayan ning kekang Anak a mengabus kekami, ing kayang maligayang pamanyubling mebie, at ing pamaitas na banua, kabang panayan mi ing panyatang nang pasibayu. Inya daraun mi ya keka iting bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Baliktan me ing yayain ming keka Santa Iglesia at lawan me ing midaun mung sarili, pauli na ning kamatayan na ikua na kaming sinut keka. Pagkalam mu king kekaming misulu-sulu, ikaming misusulu king kayang katawan at daya, mikatmuan kami king Banal a Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan mu ke sanang metung alang anggang daun karela, keka at papalyarian na kaming mirakayanan king pamanang ding kekang santo. Muna kambe nang Santa Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe ning nuan apostol at maligayang king santo at martires, pauli ning pakamalan kapamilatan da, maging kaming mirinan kasaupan alang patnat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasaut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan ning lugud ning kekang Santa Iglesia, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning kekang talasuyu i Papa Francisco, at ing kekaming Arsobispo i Florentino, at ding sablang pari at kaobispo. Ibpa, pakiramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin na ning kekang pamilyang apinulung mung arapan keka ngening kabengian. Lunusan mu sana at tipunan ding sabla mung anak, nung nu la man karin makasaup. Ganakan mi naman ding kekeng kapatad a meyangu na bie, at ding sablang keka mematulat memuna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang arapan, nung nu na ka manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a ika ing pagkalub mu king yatu, king sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni, taimtim at misasangan metung tayang pangadyan ing pangading tiru na kekatamu ning Ginu. Misamba. Ing lub mu, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, sala mi keka, ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke pasaup king tuksu, ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi ya sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta ngeni king mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Oyni i Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako karing kasalanan tamu. Sana mabie-bie la ing tanggap kaya. Ing Kordero ning Dios, manatili ya sa kekatamu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ng Kristo. Talakad tamu pu. Antipona para king pamakinabang. Aku ing sulu ning yatu, ngana ning Ginu. Ing tutuki kanaku, mikasulu yang babie-bie. Manalangin tamu. Ibpa ming malugud, iting banal a pamangan saupan na ke sana, ban makatuki king alimbawa ring kekang santo, kapamilatan ning pamipakit mi karing kekang bie king aslag ning katutuan at king lugud parang tau. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin taya, i Apung Deo, Among Deo, na e pu ata masanting ing kayang kabilyan ngeni. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan king Dios mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meko king kapayapan, at dalan ing mensaheng tinggap tamu king kapamilatan nang Juan Bosco. Salamat. Salamat king Dios. Happy birthday to